الله أكبر، الله أكبر. Хаттар ду, мархий баттахь буса хӀусамненца марзо эцна. Цул тӀаьхьа наб кхетта, лийчина а вац. Ӏуьйра ламазан молла кхайкхалц. Молла кхайкхачу тӀехь бен сам ца вели, Ӏуьйранна молла кхайкхина. Лийчар тӀаьхьа долуш ву иза. Марха кхаба лууш ву иза, цо хӀун дан деза? Цо ша сам ваьлча, шен лийча а лийчина ламаз дийр ду, кхин дӀа марха кхобур ду цо. Цуьнан марха нийса а хир ду. Цунна тӀехь цхьа а къа а хир дац. Сахьихь Муслим, Бухари чохь деана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан Ӏуьйра ламаз хан тӀеяр, Ӏуьйра ламаз хан хилар цуьнан лийчар тӀехь долуш волуш. Цул тӀаьхьа лийча а лийчи, кхин дӀа марха кхабар Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана. Цуьнан Ӏуьйра ламаз хан тӀеяр лийчар тӀехь долуш. Цул тӀаьхьа лийча а лийчи, марха кхабар цо, ламаз дой. Ши буса хӀусамненца марзо а эцна, марха кхаба лууш волуш ши Ӏуьйранна сам ваьлча лийчар тӀехь долуш. И лийча а лийчина, шен ламаз дина, кхин дӀа марха кхобур ду цо. Цунна тӀехь цхьа а къа хир дац, цуьнан марха нийса а хир ду.